Tegelikult see on päris kurb, mis siin saalis toimub. Praegune koalitsioon on nüüd tulnud järjest 13 erineva usalduseelnõuga, mille kõigi ühine nimete on selge. Tuleb tõsta kõik võimalike makse, tasusid, selleks, et saaks 2024 aasta eelarve vastu võetud. Ja mis selles eelarves on? Sest eelarves, nagu me teame, on siseturvalise palkade külmutamine, õpetajatele naeruväärne paar-kolm protsenti palgatõusu. Sest eelarves on peretoetuste kärpimine, mis juba kevadel koalitsiooni häältega samuti usaldushääletusega läbi suruti. Sest eelarves on käibemaksu tõus 22% punktile, mida tuletavad meil meeldib erinevad teenusepakkujad, kes siin kirju saadavad, et olge valmis, arved kassavad. Ehk kui öelda, et öeldakse, et eesmärk püitsib abinõu. Aga mis eesmärk on? Mis eesmärk on muuta Eestima inimesed ja Eestima ettevõtjad vaesemaks, kui nad täna on? Olukorrastus majandus on kahanenud juba peaaegu 2 aastat järjest. Olukorras, kus Eesti rahvaarv on langemas, kus Eesti sündide arv on sajandi madalaim, siis koalitsioonipoliitika tundub olevat olemasolevad negatiivseid protsesse veelgi võimendada. Muuta inimesi vaesemaks, võtta peredelt täiendavalt kindlustunnet, nii peretoetuste kärpimisega, nüüd siis arutatakse vanemahüvitist, kui ka kõik võimalike tasude, riigilõivade, maksemäärade, maksude tõstmisega. Jah, ma tean, et tänane eelnõu just kui muudab olukorra kehtiva olukorraga võrreldes paremaks, ehk et meie tõstame mitte, ma ei tea, 200% kaevanduse tasusid, et tõstame kõigest 50% aastas. Tegelikult kokkuleppe ettevõtjatega, sektoriga, varem oli, et tõusunurk üks oli 10%. Ja vastava ettepaneku esitas ka Riigikogu Keskerakonna fraktsioon. Lugesin, mida arvab valitsus sellest, jätta arvestamata. Kas seal oli mingi põhjendus, kas seal oli mingi selgitus, kas seal oli mingisugune analüüs selle taga? Ei olnud. Kõik ettepanekud, mida opositsioon teeb, sõltumata erakonnast, jäetakse arvestamata. Ja kõik, mis tuleb valitsuskoalitsioonilt, valitsuselt on nagu puhas kuld. Ja siis valitsus imestab, et rahvas kuidagi ei toeta millegi pärast küsitluste järgi. 2/3 arvab, et peaminister peaks lahkuma ametist. Me oleme algatanud ka allkirjade kogumise, kus üle 20 000 inimese on juba rahvaalgatus.ee samamoodi seda seisukohta väljendanud. Ja kõik võimalikud erinevad küsitlused, Emorid, Nordstatid, turu-uuringud väitavad üheselt, et ka koalitsiooni erakondade toetus on kivine kukkunud. Eesotsas reformierakonnal. Just nimelt see tõttu. Ja see poliitika, mida tehakse, et otsused, mida tehakse, et muudavad Eesti inimesed vaesemaks, Eesti ettevõtjad vaesemaks, süvendavad majanduslangust, süvendavad rahvastikukriisi, nii pakk ühtegi lahendust. Ja sellest hoolimata tulevad koalitsiooniministrid ühe kaupa siia, et nii-öelda usaldage valitsust, me teame, mis me teeme. Kahjuks ei paista kuskilt seda teadmist. Ei paista mingit plaani, ei paista mingit selgust, ei lühikest ega pikka plaani. Ei inimkeskselt, ei ettevõtja sõbraliku plaani. Ainuke loogika, et saaks oma eelnõud parlamendist läbi suruda, kõik võimalikud maksutõusud, peretoetuste kärped ära kinnitada, saaks jõulupuhkusele minna. Aga Eesti inimesed peavad kuidagi moodi need jõulud ka üle elama, uue aastaga üle elama, selle valitsuse üle elama. Ja siin mingit tuge leevendust ei pakuta. Nüüd küsite, kuidas Keskerakonna fraktsioon sellel eelnõu hääletusel toimib või järgemastel. Loomulikult me umbusaldame praegust valitsust. Me umbusaldame peaminister Kaja Kallast, umbusaldame neid maksutõuse, neid erinevaid tasude tõuse, riigilõivade tõuse, kõiki neid, võiks öelda, väga vales suunas liikuvaid ettepanekud, mida koalitsioon on siia ette toonud. Ehk olukorras, kus on kriis, kus majandus langeb, kus rahvar langeb, peaks praegu otsima kohti, kuidas ta inimeste ettevõtjate elu lihtsamaks, soodsamaks. Ja me liigume vastupidises suunas. See on uskumatu. Selle sama erakonna juhtimisel, kelle meeldib öelda, et tema on ettevõtlussõbralik, majandussõbralik, madalate maksud erakond. Ma ei tea, mis teil toimub see valitsuses. Tundub, et rollid on nagu täielikult pöördunud. Ja see on tõsi, et ka rahvas ei saa sellest aru. Rahvas ei toeta seda. Rahvas mäletab enne valimisi lubatud madalad makse, kõrgemaid pensionid, peretoetusi. Rahvas tahab teist poliitikat, rahvas väärib teist poliitikat. Keskerakonna fraktsioon umbusaldab valitsust ja kutsub üles parlamenti sama tegema. Aitäh!